APSPI kaqkunam hoja de ruta de Limata rurarqunku. Kay 2025 watamanta, Perú suyum, Corea del Sur suyuman hamuq watapi rurananpaq quykun. APSPI kamachikuqkunam Asia Pacificopi ruraykuna ruranankupaqwan, hukllawakusqa kanankupaq kaqkunatam rurarqunku. Ichaqa utqayllaman tikrakuqkunata masyanankupaq yanapanakuspanku rurananku, hinallataq economiakuna utqallaman tikrakuptin rurananku. APSPI Declaración de Machu Picchum rantikuykunata, ima ruraypaq qullqi churayta, mikuykuna takyasqa kananpaq kaqkunata, kay pacha mana hachachasqa kananpaq kaqta, energía kananpaq kaqta allin mana panja. Ichaqa yanapanakunakutam ñawpaman, llapa rurayninkupi churanqaku. Estados Unidos suyum, 2024 watapi APEC, allin rurakusqanmanta Perú suyuta riqsikun, kaypim allin kasqanta, allin rurasqa kasqanta, samachikuq kasqanta, takyasqaman yaykunankuapaq rurasqantawan hukkunata hukllawayninpaq rurasqantam masta riqsikuntaq. 2024 watamanta, 2033 watakama ruranankupaq qillqatam, Perú suyuwan Japón suyu rurarqunku. Chaypim economiapi, socialpi, kay pacha mana hachachaypi, mana pipas sasachakuyman churasqa kanankupi yanapanakunaku. Japón suyuman riq peruanokunapaq visawan, yaykunankutam puchukachinqaku, chaynapim hawaq riqkunaqa mana visayuqllaq yaykunqaku. 2025 watamantam, hoja de ruta de Lima rurakunanpaq, Foro Asia Pacificopi, economía apakunananpaqmi kachkan. Kay rurayqa llapankupa estadonku, mana chaskisqa economiakunata chaskisqa kayman tikrnankupaqmi kanqa. Ñawpa pachapi Minceturmanta lluqsiq ministrom, 2024 watapi, Perú suyu APEC rurasqantam riqsikun. Chaypim Chinawan John con TLC qillqata lluqsichinku. Chaywanmi rantikuykunapaq kicharinku hinallataq, economiakuna takyasqa rurankunanpaq kaqta kallpanchan. 2024 watapi APEC apakuqmi, 20 qillqakunata huklla rimariwan lluqsirqachin. Huklla rurayninkuqa financieraman hukkunata yaykuchinakupaq, kay pacha mana hachachanankupaqwan mana qullqillapaq, huk suyukunaman rantikuykuna yaykunanpaq kaqkunapim karqun. 2024 watapi, Perú Foro APEC apakuqpim, IRTP 200 ura willakuy churamusqanwan ñawpapi tarikun. Kaymi 200 llamkaqkunapa, musuq tecnologiakuna kasqanta qawarichin, hinallataq allin ruraqkuna kasqankutapas. 2024 watapi Perú APEC apakuqmi turistakuna kananta kallpancharin, chaynapim 15 hunu dólar qullqi economiapi karqun. Iskay chiku pichqa hunu turistakunam, septiembre killapi karqunku, turistakuna kananta suyachkanku. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.